Suvi on käes ja kahjuks juhtub vees igal aastal üha rohkem õnnetusi. Tallinna Ülikooli vilistlane ja Sea Kayaking Estonia üks asutaja Mariell Jüssi, mida meeles pidada, kui vee peal sõidurõõme nautida? Vett on meil palju. Jõgedes, järvedes, meres, rabades. Vee peal olemine on elamuslik ja seda võib teha nii süsta, supilaua, kajakikanuu, aerupaadi või kas või karakaatitsaga. Lisaks on see meditatiivne kogemus. Küll aga tasub olla ettevaatlik, et vee peal viibimine oleks ohutu. Päästeameti statistika järgi oli eelmisel aastal veega seotud õnnetusi rohkem kui kunagi varem. Ükskõik, millise veesõidukiga sõitma lähed, tasub meeles pidada paari asja. Mõtle, mis on sinu kogemus ja võimekus, kui endale asukohta valid, kus vee peale minna. Igasugune vee peal liiklemine on seotud riskidega. Hinda kriitiliselt ilmaolusid. Peab meeles pidama, et oluline on vaadata nii õhu kui ka veetemperatuuri ja tuult ja selle puhangulisust. Halva ilmaga ei ole mõistlik vee peale minna, kui see just ei ole hädavajadus. Vali keskkonnale ja paadile vastav riietus. Pane selga ka lipso kuiv ülikond, võta kaasa varu riietus. Külm vesi võib tappa mõne minutiga, isegi kui on päästevest seljas. Päästevest või ohutusvest peab olema seljas igal juhul, iga alusega, isegi ka kalastades. See on nagu turvavöö autos. Enne kui lähed, teavita oma pereliikmeid või sõpru sellest, kuhu lähed ja mis su plaan on. Võta kindlasti kaasa laetud akuga mobiiltelefon ja paki see vee kindlalt ning kinnita enda külge. Meresõidust võiksid teavitada ka merevalvekeskust. Ja viimaseks, alkohol ja veekogud ei sobi kokku. Ükskõik, millise veesõiduvahendiga sa kavatsed vee peale minna, et enda ja loodusega kontakti leida, tee seda turvaliselt.